Í stuttumáli sagt held ég að verkfræði sé einfaldlega þau fræði sem ganga til það að nota stærðfræði og raunvísindi til þess að leysa ákveðin vandamál. Ekkert flóknara en það. Það eru ýmsar áskoranir sem að við stöndum frammi fyrir. Þróunin í heiminum hún krefur okkur miklar framfarir í tæknilegum hvað varðar loftslagsmál. Verkfræðin kemur þar sterkt inn. Við teljum að það sé mjög mikilvægt að nemendur hafi góðan fræðilegan grunn. En til þess að þessi fræðilegi grunnur það reyni á hann, þá þarf maður líka að takast á við raunverulegu verkefni. Það sem mjög skemmtilegt við verkfræðina er það er svo mikið svona problem solving. Þú ert raunin að læra hvernig þú átt að leysa vandamál. Og mér finnst það mjög heillandi. Maður er alltaf að spá í framtíðina þegar maður velur háskólanám. Maður vill vera hluti af einhverju sem er að breytast og verður til í framtíðinni. Það eru bara svo margir möguleikar í verkfræði. Ég til dæmis fór í hátækni verkfræði en í masters gæti ég tekið hvaða verkfræði sem er. Hér í Háskólanum Reykjavík bjóðum við upp á margar námslínur í verkfræði, rekstrarverkfræði, fjármálaverkfræði, heilbrigðisverkfræði, hátækniverkfræði og vélaverkfræði. Mismunandi greinar en hafa samt mjög svipaðan grunn. Síðan bjóðum við upp á mjög spennandi valkost sem er tvöföld gráða í tölvunarfræði og verkfræði. Ég er semst að taka tvær BS-gráður, eina í fjármálaverkfræði og eina í tölvunarfræði. Ég finn mjög mikinn áhuga nú þegar frá fyrirtækjum vegna þess að ég er að taka þessar tvær gráður saman. Mikið álag í náminu og mikil verkefnaskil og þú þarft að geta nálgast verkefni frá mismunandi sjónarhornum og nýtt til þess náttúrulega starffræði og líka það að kunna sko, að skrifa ritgerðir og verkefni og þetta nýtist manni allt sem rosalega góðu grunnur út í atvinnulífinu myndi ég segja. Að starfa sem verkefnaður er mjög skemmtilegt ef maður kemur sér í þá aðstöðu að geta leikið sér svolítið með sinn áhuga líka. Það er svolítið mikil áhersla á hópavinnu. Þannig að mér finnst mjög auðvelt að kynnast fólki hérna. Ég hef farið í margar vísindaferðir, skíðaferðir, ársátíðin, allt æðislegt. Eiginlega pínu blew my mind þegar ég kom hérna að sá að það væri innstunga við hver einasta sæti sem ég voða praktískt vegna sem að maður er alltaf á tölunum, alltaf. Mér finnst ég vera alveg undirbúinn fyrir vinnumarkaðinn. Og ég bara mjög spenntur. Viðfangsefni verkfræðinnar eru þannig að það gaman að leysa vandamál og það gefandi að leysa þið fyrir mann sjálfan. En það ekki síst gefandi að sjá þær lausnir sem við berum á borð gera þjóðfélagi betra.